Hōʻē ʻēʻa pāpū, fātata i te huiraʻatira, ʻo tē mau maitaʻi nei i te parau-tiʻa. Teie te tumu i faʻaoti ai te pupu tāvini huiraʻatira e fāriʻi i teie ʻōpuaraʻa ture, e faʻaʻore i teie ture RNS. Māuruuru maitaʻi. 40 reo tei māʻiti i te ʻōpuaraʻa nō te faʻaʻore i te ture RNS a te hau fenua, ʻua ʻāmui tō te tāpura huiraʻatira, te tāvini huiraʻatira, tae noa atu i te mau mero, ʻaita tā rātou e pupū i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nō te māʻiti i teie ʻōpuaraʻa ture, 11 anaʻe reo pātoʻi nō ʻāfanotiʻa tei faʻaharuharuhia. Haere atu tātou i Papara, tei roto te pupu ʻōnounou-hia i te faʻaineineraʻa iāna nō te paʻuma atu i niʻa i te tahua toʻatā, roto i teie pupu, haʻafaufaʻa mai tātou te parau o te rohi pehe, rātou tē tataʻu atu i te heiva i Tahiti. ʻO vai te ʻaito nō te hoeraʻa vaʻa tāhōʻē, e ʻite tātou te reira i teie mahana māʻa 23 nō mei mahina, e nō te tuatāpapa i te tumu parau faʻanahoraʻa o teie hoeraʻa vaʻa, fāriʻi roa mai tātou iā Steve Teihotaʻata, peretiteni nō te tāʻatiraʻa Seivaʻa, tā tātou ia manihini i teie pō. Nā te poritita e ʻiriti tā tātou veʻa nō teie pō, haere roa tātou i Tarahoʻi, i muri aʻe 4 hora i te tuatāpaparaʻa, ʻua mana te ʻōpuaraʻa ture tuʻuhia e te peretiteni nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nō te faʻaʻore i te ture RNS. Ture hoʻi teie ʻo tei haʻamanahia i te 8 nō tenuare i maʻiri, tei pāpū 40 reo nō roto mai i te tāpura tāvini huiraʻatira e te mau mero ʻaita tā rātou e pupū i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, rātou tei turu i teie ʻōpuaraʻa ture. ʻĀreʻa rā i te tahi pae, i te taime māʻitiraʻa, 11 anaʻe mero i niʻa i te 15 nō ʻāfanotiʻa tei pātoʻi i teie ʻōpuaraʻa ture, tei mea ra te pūʻohuraʻa a Tena Milcam Gentino Rua. Nous choisissons d'arrêter une machine de guerre fiscale déguisée en réforme sociale. Cette réforme était mauvaise dans son principe, mauvaise dans sa méthode et mauvaise dans ses effets. À l'époque, il en a fallu des comités de majorité et des suspensions pour essayer de comprendre ce texte. ʻAita te mau pupu nō te pae pātoʻi i te ʻāpoʻoraʻa rahi i faʻaherehere noa aʻe i te faʻatereraʻa hau ʻo Moetai Brotherson i teie poʻipoʻi. E ture patepatehia, e tute tāhuna i niʻa i te moni ʻāvaʻe, ʻua rau te mau taʻo i faʻaʻohipahia nō te haʻapāpūraʻa te tumu i tuʻuhia ai teie ʻōpuaraʻa ture nō te faʻaʻore i te ture RNS. Noa atu rā te reira, ʻua tū tonu te faʻatere hau nō te ea i te autaeaʻeraʻa, ʻo Reihei Ansquer, nō te faʻataimeraʻa i te ture, e ʻaha rā e haʻafaufaʻa ʻore roa, nā roto i te tuʻuraʻa i te hōʻē faʻaravaʻiraʻa ture nō te tūraʻi i te faʻaʻohiparaʻa o te ture RNS nō te matahiti i muri nei. E tā mātou hinaʻaro e tāpeʻa te mau rāveʻa maitaʻi nō te huiraʻatira, e faʻaea te haʻapae te mau ʻohipa peʻapeʻa roa. Tā mātou e tiʻaturi nei i teie taime, i muri aʻe te ʻohipa ʻo tei tupu i teie mahana, e ʻāmuihia, e haʻaputuputuhia te fatu ʻohipa, te mau fatu ʻohipa, haʻaputuputuhia te feiā rave ʻohipa, e ʻo mātou, ʻia nehenehe e tuatāpapa ʻāmui te parau o te ananahi o teie nei ture nō te RNS. Faʻaravaʻiraʻa ture i pātoʻihia e 40 reo, e 16 reo turu. I tōna pae, ʻua faʻaʻite te pupu ʻāfanotiʻa i tōna manaʻo hepohepo, e ʻia ʻere tātou ananahi i te hōʻē ture arataʻi nō te ʻāmaʻa RNS. Que l'abrogation d'un texte qui, au moment de son adoption, abrogeait un texte antérieur n'a pas en principe pour conséquence de redonner vie au texte initial. Te ʻōpuaraʻa tauiuiraʻa mātāmua nō te haʻapāpū i te parau ē, ʻia topa teie ture ʻāpī nō te matahiti 2026, e hoʻi mai tātou i niʻa i te faʻanahoraʻa o te matahiti 2011, e te matahiti 1994. Terā noa tōna auraʻa ra. Pauroa teie mau parau e parauhia ra, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou e nehenehe ʻoutou, e parau haʻavare anaʻe terā. Hōʻē ʻēʻa pāpū, fātata i te huiraʻatira, ʻo tē mau maitaʻi nei i te parau-tiʻa. Teie te tumu i faʻaoti ai te pupu tāvini huiraʻatira e fāriʻi i teie ʻōpuaraʻa ture, e faʻaʻore i teie ture RNS. Māuruuru maitaʻi. I te pae hopeʻa, i muri mai e fātata e 4 hora tuatāpaparaʻa, ʻua haʻamanahia te ture faʻaʻoreraʻa i te ture RNS, e 40 reo, tō te tāpura, te tāvini, e tō te mau tiʻa, e ʻaita e pupu tō rātou. ʻĀreʻa rā, i te pae o te pupu ʻāfanotiʻa, i niʻa nā 15 mero, e 10 noa ʻo rātou tei faʻaea mai nō te pātoʻi i taua ture ra. Mea horo tātou te parau nō te poritita, tere tātou i te ʻarapu-toʻa o te rā, ʻua hope te fārereiraʻa a te nuʻu rima ʻāpī te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi nō Toʻerefau, Haitama i Toʻahotu, te fā te faʻaʻiteraʻa ia rātou te rauraʻa o te mau tōroʻa e vai nei i roto i te Nuʻufenua. Faʻaroʻo mai rā tātou te mau manaʻo o te tāpaʻo piti Christophe, uiuihia e Léa Gugelman, hurihia mai nō tātou e Naya Bennett. Nous sommes là depuis environ une semaine. Hōʻē hepetoma te maoro mātou i te pārahiraʻa i ʻō nei. E teie te faʻanahoraʻa hopeʻa nā mātou i teie ʻarapu-toʻa o te rā. Mea maoro teie faʻanahoraʻa i te tārenaraʻahia e teie fare haʻapiʻiraʻa tuatahi nō Toʻahotu. E ʻua hinaʻaro iho ā mātou e faʻaʻite ia rātou te ʻohipa a te nuʻu, tā rātou mau rāveʻa, faʻahorohoro faʻahautiuti i tō rātou tino. Rāveʻa faʻaʻiteraʻa ē, e tei ʻō nei mātou nō te huiraʻatira. Pour la population. Tarai mai Toʻahotu, heʻe mai tātou i Papara, nā roto i te Heiva i Tahiti e piri mai ra, haʻafaufaʻa mai na tātou i teie pō i te pupu ʻōnounou-hia nō Papara, teie te pitiraʻa o te taime rātou ʻa paʻuma i niʻa i te tahua nō Toʻatā, matahiti 2024, ʻua fānaʻo teie pupu i te rēpiti o te tuhaʻa 10 hāva tau, roto i te pupu, haʻafaufaʻa mai na tātou i te parau nō te rohi pehe, Hoanui Atuahiva te mau haʻapāpūraʻa. ʻO te rohi pehe, te roro o te hōʻē pupu ʻori. Faʻakete, pahu, toʻere, tariparau, rātou tē faʻatihauhau te pupu. I te upoʻo nō ʻōnounou-hia nō Papara, ʻoia ïa ʻo Aperahama Miria. ʻUa paʻari ʻoia i roto i te hōʻē ʻutuāfare ʻupaʻupa, te onoraʻa o te taime ʻoia a haru ai i niʻa i te tahua nō Toʻatā. Terā rā, ʻa tahi nei ā au tōna tiʻaraʻa raʻatira rohi pehe. Tōna hinaʻaro nō teie matahiti, e fāriʻi te feiā ʻāpī i roto i tāna pupu rohi pehe nō te ʻōpere i tōna mau ʻite. ʻUa paʻari au roto tō tātou peu tumu, ā. Mea tiʻa noa roto tō mātou mea famille, ā. I ʻō nei atu te revareva noa atu ra tā tātou parau tamariʻi, ʻaore rā tō tāʻu ʻoha ra, tā tātou taʻere tumu, ā. ʻUa huti mai tā tātou mea, e haʻapiʻi, si haʻapiʻi, nehenehe haʻapiʻi, ā. ʻO perepere, ʻo te peu ʻo tāpeʻa nounou. Māua taime, ʻo hōroʻa, ʻo perepere, ā. ʻO perepere paʻi te ʻite, ā. I roto i te pupu nō ʻōnounou-hia nō Papara, mea taʻa maitaʻi te ʻohipa, te taʻata i tāna. Nō te rohi pehe, tāmaumau te pehe, te ʻōteʻa, te ʻaparima, e tiʻaturi rātou ʻia pāpū te mau faʻaineineraʻa nō te mahana rahi o te Heiva. Rave parau mea parau danse, danse tā rātou ʻohipa parau feiā ʻori. Rave mātou parau feiā ʻori paʻi tā mātou ʻohipa, tāmaumau te pehe, tāmaumau parau ʻōteʻa, parau ʻaparima poro, e rave atoʻa hoʻi ia parau choriste tā rātou tuhaʻa, terā paʻau ia mea ʻaparima. Te mea rā, ʻo hau ra tā te ʻohipa rave nā muri, haere ʻo hau nā niʻa, haere, ʻaita ia hora atu ra, ā. ʻAita ia tō, teie nei, hai tāmaumau noa paʻi ia parau ʻohipa, e paʻi ia rūtō. Mai te peu e maitaʻi roa te rohi pehe, e maitaʻi atoʻa ia te ʻori. E nehenehe te feiā ʻori e haʻapaʻo noa i tā rātou fā, haru i te rē mātāmua o te hura ava tau. Te feruri atoʻa e aha te mau pehe tā rātou e rave mai nō terā e terā tuhaʻa. Tē tiʻaturi nei mātou e mau rohi pehe maitaʻi roa. Te fā, ʻoia hoʻi te upoʻotiʻaraʻa, te rē mātāmua, e te fārereiraʻa atoʻa i te mau taʻata ʻāpī, faʻahoaraʻa, nō te ora atoʻa i te peu tumu. Piti matahiti i muri i tō rātou mauraʻa mai te tiʻaraʻa piti i te hura ava tau, i te 11 nō Tiurai, teie pupu nō Papara e hura ai i niʻa ia Toʻatā nō te faʻaʻite i te ao taʻatoʻa, te hanahana rahi o Papara. ʻĀpī tūʻaro i teie nei, hōʻē mahana i toe nei, hau te hoeraʻa vaʻa tāhōʻē faʻatupuhia e te tāʻatiraʻa Seivaʻa, nō te toruraʻa o te taime, e hoeraʻa vaʻa teie ʻo tei tupu i Māhina matahiti maʻiri aʻe nei, Kyle Tarofau tei upoʻotiʻa mai i te pae o te mau tāne, Lono Mahiki Teururaʻi i te pae o te mau mātuatua 40 matahiti, Maya Campbell nō te mau taureʻa e ʻo Nateahi Somers i te pae o te mau vahine. Mea nāfea te tupuraʻa, te faʻanahoraʻa o teie hoeraʻa vaʻa, tā tātou e tuatāpapa mai nā muri i te peretiteni nō te tāʻatiraʻa Seivaʻa, Steve Teihotaʻata, tā tātou manihini i teie pō, ʻia ora na Steve. ʻIa ora na, Vitaly. Māuruuru iā ʻoe i te tāpaparaʻa mai tā tāua veʻa i teie pō, e te tahi nā mua roa manaʻo i niʻa i teie faʻanahoraʻa, mea nāfea te faʻanahoraʻa i teie mahana māʻa? ʻAita te faʻanahoraʻa, te toruraʻa i teie matahiti faʻatupu ra mātou, tā mātou hoeraʻa tāhōʻē. ʻAita te faʻanahoraʻa, te reira noa atu te faʻanahoraʻa mai te piti matahiti haere mai iho nei. Poʻipoʻi roa e hora 8 haʻamata, mau hoeraʻa, mau tamariʻi nehenehe, vaʻuraʻa roa te matahiti, ā. ʻĀpeʻe mai nei nā mau tamariʻi 10 matahiti haere roto i te hora 10 tā tātou mau vahine. E haere mai te hora 11 tā tātou mau mātuatua, e tō tātou mau piriʻa, ā. Te haʻapuraraʻa ia mai tō tātou mea te ATN TV. Tā mātou e haʻamāuruuru, e tae roa mai nei tā mātou te hoeraʻa rahi hora 1 ā. ʻUa piri i te 700 rahiraʻa feiā hoe tāpaʻo mai ia rātou nō teie matahiti, e faito tei topatopa riʻi, i te tā ʻoe hiʻoraʻa, e aha te tumu? ʻAita e nehenehe parau topatopa riʻi, nō te mea ʻo tāpeʻahia mai te monirē ʻo 750, e te toru mahana haere mai ʻō nei. Taʻi noa atoʻa mai niuniu e te mau feiā hopeʻa, tē hinaʻaro hau mai tāpaʻo ia rātou, ā. Hapehape nā. Hapehape nā te mahana ʻo piri atu ra paʻi 800. E ʻaita ʻo topa riʻi hoʻi paʻi ā, pae o te mau fenua, pae o te mau fenua mai ia Raromataʻi mā ʻaore rā, mau fenua ātea. Nō te mea ia ʻo peʻapeʻa atoʻa tā mātou poti rahi e ʻāfaʻi mai tā mātou mau feiā hoe, nā te mau motu. Nō ʻō noa mai nei te monirē, nā e tā mātou nehenehe hinaʻaro mātou haʻamāuruuru terā, te Hawaiki Nui tauturu ra mai mātou, te mea hopeʻa. Nō mea, tā te tāporo te mātou tauturu mai mātou ʻāfaʻi mai tā tātou mau feiā hoe, nā te mau motu. Nō te aha mea i te ʻoutou? Nō te hepetoma haere roa te Tiurai, te tātaʻi ra e rātou tā rātou pahi, e te tāporo teretere faʻahou nā niʻa i te mau motu. Tuatāpapa mai nei mātou, terā te Hawaiki Nui, tauturu mai nei rātou ia mātou, ʻāfaʻi mai te mea hopeʻa, te mau feiā hoe nō te mau motu paʻi. E tā terā riʻi atoʻa paʻi tumu e topa riʻi, ʻaore rā e tātou e au e terā rahiraʻa hoeraʻa tō te matahiti. ʻAita hōʻē noa e mahana maʻa, ʻaita hoeraʻa, e pārahi atoʻa paʻi nō te mau ʻutuāfare tāʻatoʻa e ʻāfaʻi mai tā rātou mau feiā hoe, mau hoeraʻa atoʻa. ʻAita rā, nō te tiʻa mai e piri 80, 800 feiā hoe, te faʻaʻite noa atoʻa ra e te hoeraʻa tāhōʻē, e te tiʻa ra o nā roto te mau hoeraʻa rahi o te fenua, nō te mea hiʻo nei te rahiraʻa hoeraʻa e te piri 100, ʻaore 200, ʻua ʻoaʻoa maitaʻi mātou e te tuatāpapa noa ra e mātou, terā mau faito 800 piri atu te tauatini. E ʻaita, ʻua ʻoaʻoa maitaʻi mātou, e tupu faʻahou tā mātou hoeraʻa te mahana maʻa, e haʻamāuruuru maitaʻi hoʻi faʻahou e pauroa te mau feiā rima tauturu mai. E aha te huru o te reva i teie mahana maʻa? ʻAita te huru o te reva, e hurihuri noa te reva te mau mahana, taime nei tō e rau mataʻi, taime māʻoe, mea faʻaʻite rahi ā mai, mānia riʻi mai miti, mānia riʻi mai miti te mahana maʻa. E māʻoe tārava riʻi mataʻi, mea e nehenehe pūai fā. ʻO ʻoe taʻata hoe atoʻa ʻoe, e aha tā ʻoe poroʻi? ʻAita, ʻaita atoʻa pauroa mau feiā tei tāpaʻo mai tō rātou ʻoa nō te mahana maʻa, mai te nehenehe haere roto i feiā paʻari. Pāpū e tupu te ʻaroraʻa. Ara, ʻa pāpū mai te ʻoe a tātou pauroa fārerei nei miti, ara, taʻata pūai ra hoʻi te manuia mai, faʻaitoito pauroa. Te iho taʻata, māuruuru maitaʻi, tāpaparaʻa mai tā tātou veʻa i te pāhonoraʻa mai te mau uiraʻa. Tarahoma, ʻua hōroʻahia atu te mau parau ʻāpī i teie mahana maʻa, e ʻāpeʻe mai ʻoutou i teie hoeraʻa vaʻa i niʻa hoʻi i tā tātou ʻāfata teata a Tino TV. Māuruuru maitaʻi, Steve. ʻĀpī tūʻaro noa, faʻahiti mai na tātou te tataʻuraʻa horu e toʻa parau i Taʻapuna, nō te tuhaʻa hopeʻa, ʻua tupu te ʻaroraʻa i rotopū i tō tātou mau ʻaito i te feiā horu e nō rāpae mai. ʻIa au te huru o te reva i teie mahana nei, huru fifi nō vetahi e tāpapa i te tereraʻa o te ʻare, mai tā Merete Atoe Hoanui Atuahiva e haʻapāpū mai ia tātou, ʻa hiʻo mai. Māʻiti te mau ʻare tano, ʻia roaʻa i te tahi nota faʻahiahia te ʻohipa ia i tītauhia e te feiā faʻaheʻe. I te roaraʻa o teie mahana tataʻuraʻa ʻohipa o tā Mātahi Drollet i rave, nō teie ʻaito tā tātou, ʻaita atu e fā maoti rā, te haruraʻa ia tere mātāmua. I te ʻōmuaraʻa ʻua taiā riʻi au i mua i te rauraʻa o te mau ʻare, ʻauē rā ʻua faʻaheʻe au te piti o te ʻare. I tōʻu ʻiteraʻa iho ā iāna, ʻua pāpū iāʻu maitaʻi roa teie ʻare. Nāʻu i haʻapaʻo maitaʻi ʻeiaha ʻia topa. Haru mai nei au te nota 9.6, topa riʻi mai te hau. ʻAita rā vau i ʻite e aha rā, taiā riʻi hoʻi i teie mau taime, rūrū riʻi tōʻu mau ʻāvae. Mai te reira e hoa. Muri mai, e ʻimi hoʻi e haʻamaitaʻi faʻahou. Mai te peu manaʻohia e ʻōhie e te faʻaheʻeraʻa nō tā tātou mau ʻaito i mua i tō Verama, ʻaita roa atu. Mātauhia e ʻo Mātahi Drollet i te faʻaheʻe ia Teahupoʻo, ʻāreʻa i Taʻapuna, mea taʻa ʻē roa. Taime hopeʻa vau i te faʻaheʻeraʻa mai i Taʻapuna, matahiti 2018 ra, nō te Taʻapuna Master. Tē noho nei au i Teahupoʻo, e mea ātea nōʻu i te haere mai faʻaheʻe i ʻō nei. ʻUa riro rā ei ʻare faʻahiahia roa nō Tahiti. I te pae o te mau vahine, ʻua faʻaʻite mai ʻo Aylan Vast i tōna hinaʻaro e haru faʻaroʻo atoʻa mai i te tiʻaraʻa mātāmua. Nōna ʻaita atu faʻahiahiaraʻa i te ʻōmua i tāna mau tataʻuraʻa i te QS i te fenua nei. ʻOhipa maitaʻi roa teie nō mātou, tē haʻamāuruuru nei au i te mau taiete, e te tōmite i turu i te faʻanahoraʻa QS i tō tātou fenua, ʻa tahi ʻohipa faʻatupuhia i te fenua, nō reira māuruuru maitaʻi. Nā Tahiti e ʻōmua i te tataʻuraʻa Hawaii Tahiti QS, faʻahiahia roa. Mea ʻoaʻoa roa, teie nei ʻaita i oti, tē vai ra e piti ra atoʻa tataʻuraʻa i Papara, ʻo e haere atu e, ʻo e sēnene faʻahou, tūraʻi faʻahou, e tē vai ra te longboard atoʻa, tā ʻiri roa, tā mātou hoʻi e tiʻaturi atoʻa. Nō te huru ʻaravihi, tuʻutuʻu ʻore e te teʻoteʻo, ʻua hinaʻaro tō Tahiti ʻia haʻafaufaʻahia teie vāhi nō Taʻapuna mai te hōʻē vāhi faufaʻa atoʻa nō te faʻaheʻe i te fenua. Nō reira, e ʻere faʻahou te manuiaraʻa i te tataʻuraʻa a te fā, ʻua riro rā ei faʻatianianiraʻa i te rauraʻa o te mau vāhi faʻaheʻeraʻa nō Pōrīnetia. Terā, e i te pae hopeʻa, tāpaʻo mai tātou te mau ʻaito nō te tuhaʻa toa pro i Taʻapuna, ʻoia hoʻi te mau taureʻareʻa nō te fenua Vaihī, ʻo Jackson Bunch e ʻo Moana Jones Wong. Terā, haʻamā na te atoʻa parau e faʻahope roa i te veʻa nā tātou. Roto maʻa taime te veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai Sophie Gebel, ananahi pō, nā Heiro Atuahu tā tātou mau veʻa hopeʻa hepetoma mai te peu te tāmāʻaraʻa, ʻia maitaʻi tātou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ā pō monirē, te aroha ʻia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.